Welcome to my Chanel Kepo creator. Jank and Lupa like Dan subscribe. Guruku, semalam telah kuceritakan tentangmu kepada bulan. Bintang-bintang juga antusias mendengarkan. Sampai lama pun bosan tak kunjung datang. Tak lama bulan memuncup malu. Tersimpuh tapi sambil tersenyum. Dia bilang, aku itu sangatlah beruntung. Tidak seperti bulan yang mendapati sinar matahari yang biasa saja. Sinar darimu, wahai guruku, tiada yang lebih sakti dari itu. Karena cahayanya yang mampu menembus hati, menerangi jiwa yang tengah mencari arti, membakar hangus hal-hal buruk yang dengan ego aku adopsi. Yang anehnya, malah aku tangisi. Guruku, dekapmu begitu erat, membuat hati terbangun ketika mendengar ceritamu tentang perjalanan. Lembut hangat tanganmu memupuk benih-benih harapan, menyirami dengan cinta dan sabar, dengan harap kelak tumbuh tunas yang akan menjadi tempat aku bersandar. Dalam setiap ujian, kejutan, dan senyum yang kau berikan akan aku simpan pada ingatan paling dalam, menjadikannya pijakan sehingga diri tak berpaling dari cobaan yang dunia berikan. Apakah di dunia ini ada yang bisa seharga dengan semua yang telah engkau berikan? Berlian masih terlalu murah. Emas tidak ada harganya jika dibandingkan dengan sosok yang mengayomi dengan cinta paling tinggi. Guruku, waktu demi waktu selalu kau habiskan untuk mengabdi dan terus mengabdi. Ilmu yang kau beri berharapkan berarti. Hingga tumbuh satu persatu penerusmu silih berganti. Entah berapa banyak tinta yang tergores di papan putih. Entah berapa lisan terucap penuh makna. Entah berapa banyak lembaran tumpahan ilmu yang terkoreksi. Sehingga ajaran budi pekerti bisa tertanam dalam diri ini. Aku pun sadar, tanpamu aku hanya kelinci yang kebingungan. Kesana kemari menapaki jalan kesunyian, hampa, tidak mengenal bahagia, berharap alam membelai kasih sayang. Padahal alam memelihara ular dan elang. Wahai guruku, terima kasih. Maaf bila diriku menjengkelkan. Dan jikalau aku terpuruk, tolong jangan ditinggalkan.